لا نبي بعده بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم القيامة. اللهم صل أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ أيدنا وتقوى في العالمين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati semua tiang guru kita semua, yang manggil beliau buat jomblo, dia nama Allah bukan? Tak tahu mungkin dia nama Allah bukan atau dia nama Allah bukan manusia ini. Nah, yang hormati Bapak dan Bapak Kepala Desa, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat. Kita doakan semua guru-guru kita, semoga Allah menjaga beliau semua, dipanjangkan umurnya, selalu dalam rahmat dan kasih sayang Allah selamanya. Bapak Ibu tiang segenap jamaah, tamu undangan rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Barang-barang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita barang-barang iktikaf di rumah Allah. Bapak-bapak jam sekalian, apa gawe dulu? Bangka. Perlu ngapain di Bangka? Nama atau ngawis? Oh, ngawis bagus. Ini pahala beli ngawis no. Tapi tak akan ngawis rebundan. Rebun tatawis. Maka Bapak Ibu tiang, pahala yang sangat luar biasa. Tapi Bapak Ibu jangan takut. Apa yang kita lakuin ini insya Allah daka narak semendak hadir majelis taklim, hadir maulid baginda Rasul. Di situ disebut nama baginda Rasul. Jangan lupa dalam hati kita sebut hajat-hajat, tesi solah-solah. Kenapa? Di mana ada majelis menyebut nama baginda Rasul, itu hajat bakalan Allah berikan. Allah Ta'ala memiliki malaikat, inna lillahi malakin sewa malak sayyahin. Allah Ta'ala sino berdua no malaikat. Apa gawe no malaikat? Patroli keliling nangumbe namita dengan si girang ngaji. Mau narak dengan ngaji, apa bahasa malaikat? Halumu ila hajatikum. Sebutin apa kembali pelunggu dalam hati. Sebutin. Kita hadir pengajian supaya dilembutkan hati saya. Hadir pengajian dapat rahmat dari Allah. Hadir pengajian gentemu keberkahan. Hadir pengajian ngumbe mau narak dengan ngaji ganamu berkat. Kanggo pendek. Ganamu berkat. No si kuning-kuning no. Kagak pandai sila lagu iya wa mau pelunggu silain dia mau. Maka setiap kali hadir majelis taklim maraniki Bapak Ibu tiang, jangan lupa niatin yang banyak amal solehnya. Nah, kata Imam Al-Ghazali, kasratul ujur bita'addudin niyah. Kalau pengen amal ibadah si seke lagu pahalana luai, pahalana banyak. Kita di sini niatin yang bagus-bagus. Kita ke masjid niatin iktikaf. Ke masjid niatin silaturahim. Ke masjid niatin untuk bagaimana kita dengerin pengajian. Ke masjid gimana kita silaturahmi. Ke masjid yang bagus-bagus kita niatin. Maka muntoh berniat ngeno Bapak Ibu tiang, insya Allah semua hajat-hajat itu disampaikan oleh Allah. Maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah sebagai amal ibadah kita semua. Dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sila kita bareng-bareng bersalawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Tadi disampaikan oleh guru kita dengan baca salawat boleh keistimewaannya. Ibu-ibu pelunggu kalau sedang berumba, apa bahasa ini berumba? Oh, no gendong anak. Nina boboin bija pelunggu. Apa pelunggu baca ibu-ibu? Ndak manjulu ajak dah ni. Song ciloka gana baca anak-anak. Oh, Nina boboin anak itu bacain salawat, bacain ayat kursi. Dia hafal ayat kursi, HP luwe nengke. Di dalamnya ada salawat, di dalamnya ada ayat kursi. Setel didengerin sama anak-anak kita. Nah, kita pengen apapun banyakin baca salawat. Kenapa? Allah Ta'ala berikan kepada orang yang bersalawat sekali bersalawat, Allah Ta'ala berikan 10 salawat. Satu salawat dari Allah, kata para ulama, itu nggak bakalan habis seumur-umur hidup ta Bapak Ibu. Kenapa? Itu berkah daripada salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan Bapak Ibu, kita semua yang hadir, yang berniat hadir, ada uzur, mendengarkan di rumah, menyaksikan dimanapun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Jadi Bapak Ibu tiang, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia yang Allah lengkapin, semuanya lengkap pada diri baginda Nabi. Pelunggu pengen nyari orang paling gagah, baginda Nabi manusia paling gagah. Orang paling berwibawa, baginda Rasul manusia paling berwibawa. Kita pengen nyari manusia yang paling bagus akhlaknya, baginda Rasul paling bagus akhlaknya. Pengen mandang wajah orang yang dimana wajah itu menenangkan hati, lihat baginda Rasul dengan keimanan. Ya ampun, dengan oleh Al-Barzanji sina pangana marra'a wajhaka ya Sa'ad. Kenakan apa kanana? Man ra'a wajhaka ya Sa'ad. Saing kita wajahmu wahai baginda Rasul, memandang wajahmu pasti bahagia. Dengan si bedeang otang, dia lihat wajah baginda Rasul, telang idap otangna, idapna lagu, tetap sotangna harak aja na, tapi dia hilang idap otangna. Kenapa? Begitu wajah baginda Rasul, ya Bapak Ibu tiang, menenangkan wajah baginda Nabi itu. Maka pada diri baginda Rasulna Bapak Ibu, tidak ada satupun daripada anggota badan baginda Rasul, semuanya Allah titipkan keberkahan pada diri baginda Rasul. Mau dari atas sampai bawah arak berkahna. Sehingga para sahabat itu Bapak Ibu tiang, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, pas baginda Rasul wudu, kadu yaqtatiluna ala wudu'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi no mono wudu Bapak Ibu tiang, jarina wudu na ai wudu beliau dek nawah jatuh ke tanah. Kenapa? Sahabat no beserogotan bahasa teh? Oh, hah? Beserogol, berebut, ngapain? Pengen dapat air bekas wudu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan arah sahabat nek mau ai uduk baginda Nabi, dilihat muka sahabat yang masih basah, lapna muka sahabat. Ada jenggot sahabat yang masih basah, di ini supaya dapat berkah daripada air wuduk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tangan baginda Rasul lembut,
Tangan baginda Rasul kayaknya ada apa nana baru tebeng minyak harum. Tangan baginda Nabi. Ada seorang sahabat waktu itu Bapak Ibu. Jadi selapu apapun yang ada keterkaitannya sama baginda Rasul jadi berkah kalapu anak Bapak Ibu. Berkah semuanya. Luar biasa keberkahannya. Makanya para sahabat sini santer di sini kangen baginda Rasul. Kenapa? Di samping beliau manusia yang paling gagah, sahabat itu selalu pengen di dekat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Arak sahabat Bapak Ibu, buluna teje jamak-jamak di samping nih. Ternyata tele ujung le atas nih. Nih tene. Ternyata sopo waktu sedih nih songkok nah. Nah, jadi sebelumnya tiang tunas maaf, ini tiang to bahasa halus. Sontoya ini bahasana ante mek bahasana. Ndek tiang berengge. Jadi mohon pelih-pelih tiang baju lu tunas maaf. Jarina Bapak Ibu arak sahabat nih. Sahabat nih buluna biasa. Lagu arak lek julu sekede merek jambul. Belo buluna sini. Tumben dilihat sama sahabat ya. Ditanya, "Woi, yang ngombe bulun di sini ngana ngatoannya." Oh, kan son dek da guntangnya sisa kedi bulu sini ngana. Kenapa? Ternyata tahu nggak sahabatku ngana? Ini rambut pernah dipegang sama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bulu ini wah tajauh wah tatagal isi baginda Nabi lain. Makanya saya pengen rambut ini sampai saya meninggal dunia saya tidak mau mengguntingnya. Kenapa? Pernah dipegang sama tangan indah, tangan halus, tangan lembut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melena mau berkah lengan baginda Nabi. Ada sahabat Bapak Ibu, baginda Nabi ketika nyedek kuku, ketika motong kuku, baitna kuku baginda Rasul telu 3. Apa kata sahabat? Anakku jemaah amunku ninggal dunia. Ada sahabat nih tuh di lemari arak simpenku kuku baginda Nabi telu. Yang satu ditaruh di mata sebelah kanan saya, yang satu ditaruh sebelah mata kiri saya, yang satu ditaruh di mulut saya. Katawana sih bijana bapak ngana dekadung ngombe kuku baginda Nabi ngana. Masa ditaruh di mata, ditaruh di mulut? Untuk apa bapak-bapak tiang? Apa jawaban sahabat? Li utsabbita bihi. Bae amuna ketoan aku si mungkar nakir marabbuka ngana agan lancar si ku berjawab. Berkat apa? Berkat kuku daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amunita kira-kira kuku tembe tipakna. Tuh bolang ta. Mun baginda Rasul kukunya aja diambil berkah sama para sahabat. Nah makanya sampai begitu para sahabat dulu ngambil berkah sama baginda Rasul. Nggih. Bahkan tiang sering sebut waktu itu ada sahabat setelah wafat baginda Rasul. Sahabat no lumayan ada yang sakit macam-macam. Sakit sahabat nih. Tagana sakit ternyata arak dakwaan sebinian baginda Rasul. Masih nyimpan jubah baginda Nabi. Jubah nih ndek pernah baru-baru lalu, ndek nalangi-langi lalu endah. Ya. Setelah itu ini jubah direndam. Membasan tiang kerem dakwaan jubah baginda Nabi. Air bekas rendaman jubah baginda Rasul dikasih minum sama yang sakit. Langsung sehat dengan si sakit. Mun bahasa kotor ta bahasa kasar ta ai daki kelambi baginda Rasul jari obat. Cobaan ai daki kelambin pulunggu. Oh, coba. Misalnya rak keluarga anta sakit. Nah, kelambiku masih keringatku no. Banges keringat ta kan? Beang ya. Oh, rendam itu baju kebeang dengan singa apa ngaran si sakit sino nginamnya bekas rendaman sino. Kira-kira semakin sakit apa semakin sehat? Loh, soalnya ini seteruk dengan gana. Kenapa Bapak Ibu tiang? Kita beda sama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lain daripada yang lain. Makanya kata para ulama, al-bashar walaysa kal-bashar. Manusia tapi bibit bobot bebetnya beda sama kita manusia biasa.
Bapak Ibu tiang, ini ya, perlu kita kenal pribadi sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Ada beberapa pelajaran berharga. Kalau kita lihat dari kisah baginda Nabi, itu kan Bapak Ibu, jeri siaran baginda Rasul no Bapak Ibu tiang. Lengan dalam tiang. Dari perut ibunda beliau Siti Aminah. Beliau itu, ibunda beliau nggak pernah merasa sakit. Ibu-ibu pelenggu kalau hamil ngidam kan membahasan tiang ngutak iden deh. Wah ngono. Kan ibu-ibu lo ngutak ya. Kadang mangan dek netau, kadang arak dengan nanggita semamak nan dek nekulu. Kadang ada yang begitu. Untung istri saya nggak begitu. Oh, nejo nanti nama berdua, nejo nata doang, awam beliau bapak ini nejo doang. Nah, jarina ibunda baginda Rasul, ketika baginda Nabi sedang dingidamkan, ibunda beliau lam tashku syai'an ya'khudun niswana. Enggak pernah ibunda beliau sino mele muntah, enggak pernah. Sampai-sampai ibunda beliau itu merasa, mohon maaf, ngarendikna hamil idapna. Santai, jamaah idapna. Masya Allah, tabarakallah. Setelah itu 1 bulan kehamilan beliau didatangi oleh Nabi Adam. 2 bulan sampai 9 bulan didatangi terus oleh para nabi, para rasul kepada ibunda beliau. Lahir baginda Rasul. Ternyata kelahiran baginda Rasul, ketika lahir baginda Rasul itu tanah Arab, tanah Makkah bercahaya dengan kelahiran baginda Nabi. Kira-kira teh ibu-ibu amun dah lahiran ini ya bercahaya pandai. Dia bau. Kalau baginda Nabi bercahaya, yang jadi belian si jari apa bahasan tanah bidana, oh orang-orang mulia. Nah, terus baginda Rasul Bapak Ibu tiang lahirnya dalam keadaan sudah dikhitan. Lahirnya beliau dalam keadaan udah tepeleng tali pusatna. Lahirnya baginda Rasul kayaknya udah pakai celak mata. Lahirnya baginda Rasul itu Bapak Ibu tiang marah sujud baginda Nabi. Nah, setelah itu baginda Rasul diambil sebagai anak susuan oleh Halimah As-Sa'diyah. Jadi Halimah As-Sa'diyah ini Bapak Ibu tiang dengan datang lengan Bani Sa'ad, lumayan jauh dari kota Makkah. Beliau Halimah As-Sa'diyah nih ketika datang ke hadap ke Makkah pengen nyari anak susuan, ini jadi dengan layak sino di zaman baginda Nabi amun beda yang bija dek nia nyusuinna te sadik dengan nyusuinna dengan si masih bagus rana akhlakna masih bagus tutur sapanya, termasuk Bani Sa'ad ini. Halimah Sa'diyah dari sana diambil. Apa kata Halimah Sa'diyah? Sebelum kami ngambil ne Muhammad si baji ne ngana onta yang saya pakai ke Mekah sakit-sakitan onta ini. Benak kurus, jalannya lambat. Terus Halimah Sa'diyah ketika kanya kurang sehat. Terus unta beliau ketika mengambil baginda Rasul dek naman tabait baginda Nabi dakuan lah unta nasino diperas air susunya. Kapan? Diperas air susunya sekali seminggu. Kata Halimah Sa'diyah, oh kami dakuan bahasa Halimah Sa'diyah. Ternyata Bapak Ibu setelah diambil baginda Rasul, unta singone ternyata unta kurus di narak balung ketika dinaikkan baginda Rasul ke pundak unta lebacat dokuan unta sini berari. Bingung Halimah Sa'diyah, yuk ngonek jesang lambat unta sini ngana tageh kutekang anak susuanku si beji Muhammad jana pecat berari. Unta yang dipakai sama Halimah Sa'diyah sekali seminggu dakwaan terperas air susunya. Ketika bersama baginda Rasul air susunya diperas 2 kali seminggu. Luwek jadi air susuna unta niki. Yang tadi Halimah Sa'diyah kurang sehat, tiba-tiba Bapak Ibu tiang tagih nagendong baginda Rasul. Badan saya yang kurang sehat seger hidap awakku.
Apa pelajarannya Bapak Ibu tiang? Baginda Nabi Nuh Bapak Ibu tiang lengan lek dalam tiang, nggak pernah nyusahin orang. Ibunda beliau nggak mau disusahin. Dia nulak nguta, dia nulak muntah, dia nulak lalala, nggak pernah. Nah maka kita juga Bapak Ibu tiang, dende teminak diri tebeban untuk orang lain. Tapi bikin orang yang bersama kita itu na bahagia, na demen barang kita. Yang bahasa para ulama, amun telik bali misalnya pina balen tesino, semua orang dalam rumah kita na demen kita itu. Sebagai suami, sebagai bapak, baginda Rasul sebagai suami, ya. Baginda Rasul sebagai bapak, iya. Baginda Nabi Nuh Bapak Ibu romantis sama istri beliau. Romantis. Jadi mun baginda Nabi Nuh, wah istri beliau no gana tae onta. Tok pelunggu Bapak Ibu turunang na imana baginda Rasul tabi ngene no. Kene na imana? Kenapa? Agar narak langan istri beliau parana taek tiba onta si atas no. Baginda Nabi Bapak Ibu tiang, Sayyidah Aisyah mengatakan apa kata beliau? Aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ina'in wahidin. Apa kata Sayyidah Aisyah? Saya sahabat karena wah tiang mandi, tiang no mandi seke tok tiang mandi kaca baginda Nabi sebinaan beliau. Mun basan tiang no saling sedokang baginda Nabi mandi. Saling membasa kasata, saling rosok, saling apa bahasa tene? Oh, saling sabunin. Bapak-bapak, wah sida saling sabunin kanca wayah nina. Hah? Wah, lagu laek doang. Nangka aja saipa ya kana-kana. Nah, ibu-ibu, wah pelunggu. No rere ya batin nina bani. Nina wah kana. Oh, baginda Rasul romantis. Iya. Enggak pernah nyakitin hati istri beliau, enggak pernah. Nina wah nyakitin hati istri beliau. Mana buktinya? Nih. Suatu waktu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pulang dari peperangan. Yang namanya orang pulang dari peperangan tunu tokna lelah, melet bekelor, melet nginam, haus, lapar dan semuanya. Setelah itu ternyata Masya Allah dengan tergesa-gesanya Sayyidah Aisyah memberikan baginda Rasul minum. Bitangna baginda Rasul air minum. Loh baca Sayyidah Aisyah diambil air minum. Ternyata Bapak Ibu terus sadik wah ya mungkin gula dan sebagainya. Ternyata Bapak Ibu biasanya baginda Rasul amun nanginam sisa angna sekedi. Untuk apa? Diminum sama sahabat, diminum sama istri beliau. Ternyata waktu itu baginda Rasul minum semua air itu. Nginam na kalau anak sini. Dilihat sama Sayyidah Aisyah, yo ketahuan ya baginda Nabi biasanya pelunggu palok minum disisain untuk tiang. Kenapa sekarang pelunggu habisin ini air? Baginda Rasul senyum, senyum baginda Nabi. Setelah itu duduk baginda Rasul dilihat ada kaleng sekedih tetesana le apa rana le lumur niki le gelas niki dilihat dites sama Sayyidah Aisyah. Lah ternyata asin luar biasa. Kenapa? Mula ngone nagan bitang gula nanuang baginda Rasul gula ditaruhin ke dalam gelasnya. Lagu terenjak baitna sia baitna. Lagu lihat akhlak baginda Rasul. Beliau nggak marahin istri beliau. Denulak remon-remon yo kanangane lalo ona munita aja mungkin be coba mun pelunggu bapak-bapak. Be pelunggu lelah lengan bangka. Be na lapar. Tiba-tiba dia narak nasi le bali. Arak nasi lagu nasi bari. Arak kandok lagu kandok sini sekedi. Arak air teh lagu teh sini ndek ngadu gula lagu ngadu sia. Oh kira-kira monita ngono ngombe yang kunta. Oh sang tebolang kana pirang sini. Oh sang teremon menekati senina teh. Ndak baginda Rasul enggak begitu. Baginda Rasul senyum. Kenapa? Enggak mau menyakiti hati istri beliau sallallahu alaihi wasallam. Oh ngono aku baginda Nabi nggih Bapak Ibu tiang. Nah maka pertama baginda Rasul itu selalu ngebikin supaya orang lain senang, gembira, bahagia. Demen kita baginda Rasul. Itu suatu kali ternyata ada orang dengan gawah
Kalau bahasa kitabnya orang Badui. Orang Badui itu yang jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika jauh dari baginda Rasul, ini orang ngebawa anggur, dikasih hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, jadi dibawa anggur ya pakai tempat lah, bahasa tiang nuangna tangka bayangna baginda Rasul, mungkin pakai piring dan lain sebagainya, dikasih ke hadapan baginda Rasul. Masya Allah, baginda Rasul kalau menerima hadiah dari siapapun, beliau itu merasa sangat bahagia. Teman baginda Rasul, dakak pun dah jamak hadiah niki Bapak Ibu. Ino ngajari ta, saya nyadi ita hadiah, bait na bagus isi nerima ya. Ini jendek bayangna singani luwe le bale ngana, nang nongkat. Bait wah, kenapa? Membahagiakan orang yang memberi kita hadiah. Ternyata ini orang ya coba bayangin Bapak Ibu tiang. Kita dengan biasa kita beng orang-orang hebat, guru-guru kita kasih, pejabat kita kasih sesuatu yang sederhana. Ketika na terima si dengan ngombeangan teh, lah pasti bangga kita. Demen kita, karena kita dengan jamak-jamak kita kasih orang-orang hebat itu hadiah, pasti terdemen. Ini orang kasih baginda Rasul anggur, lah diterima sama baginda Rasul ini anggur banyak. Ternyata sahabat ketika itu ada di depan nih orang. Dengan singambang baginda Rasul julu, sahabat di sini banyak. Biasanya seperti yang tadi baginda Rasul mun bekelor, kalau orang sake sisana bagianna sahabat gandamu berkah sahabat niki. Setelah itu ternyata ditengok sama sahabat, yo karang telu nih. Kira-kira sisa angna kita pendik si baginda Rasul ngana doang sahabat. Diambil lagi oleh baginda Rasul. Masih karang dua ngana sahabat nih. Diambil lagi sama baginda Rasul sampai buai dakwaan anggur sini. Lah dengan si berbeng nih culuk geger luar biasa. Apa katanya? Bilang gang tona bercerita. Oh iya aku ngobeng baginda Rasul anggur terima na buai sina ngelorang yang ngana gegernya bangganya. Sahabat komplain. Apa komplain sahabat? Ya Rasulullah, biasanya pelunggu kalau makan, kalau minum disisain untuk kami sekalipun sedikit. Kenapa anggurnya nggak disisain baginda Rasul? Ya manis lalu ke anggur nih, bang kita baginda Nabi. Apa jawaban baginda Rasul? Dek sahabat, ya pedis anggurnya. Apa bahasa ini pedis? Ya pres anggurna. Yuk kenapa dihabisin baginda Rasul? Nanti kalau pelungguh ya makan sahabat, pasti pertama remonang pelungguh dengan singa beang kita. Yuk mau dengan ini pres tula dengan beang baginda Rasul. Kan ngangkat sahabat bare remonan dengan si berbeng. Baginda Rasul enggak mau nyakitin hati orang ini, dihabisin tuh anggurnya. Supaya apa? Ini orang yang ngasih itu menjadi demen bahagia. Sallallahu alaihi wasallam. No, jadi baginda Rasul demen kita dengan bahagia, selalu menebarkan kasih sayang, ngebikin orang demen kepada siapapun yang memandang, yang melihatnya. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya Bapak Ibu, siaran baginda Rasul baginda Nabi manusia yang tidak banyak komplain. Baginda Nabi namun bahasa jamak ta nek naluwi lalu komplain nek naluwi lalu apa ya pembahasan tano ya nek naluwi lalu modelna nek naluwi lalu ongkat nangare mande nek naluwi komplainna baginda Nabi. Nah kenapa? Karena baginda Rasul itu masya Allah tabarakallah manusia seperti yang tadi. Pernah suatu waktu sahabat arana Anas bin Malik. Anas bin Malik nih khidmat kepada baginda Rasul. Baranginna baginda Rasul selama 10 tahun. Nah, suatu waktu Anas bin Malik ini kenyekano umurnya 10 tahun. Diperintahkan oleh baginda Rasul, wahai Anas, nih barang, anterin barang ini kepada fulan bin fulan. Sila, atongnya, beng dengan nih barang nih, kata baginda Rasul. Anas nih masih bebea, masih beji. Benar diambil itu barang. Setelah diambil barang itu, berari Anas bin Malik mau nganterin ini barang kepada orang tersebut. Ternyata Bapak Ibu, kita baturnya kenyakana berjorak.
Milu Anas bin Malik sini berjorak. Sampai lupa untuk ngapain? Sampai lupa ya tugasnya dari baginda Rasul untuk nganterin barang itu. Lupa ya. Lama ditunggu sama baginda Rasul, dia tulak-tulak dakwaan Anas bin Malik, nggak kembali-kembali. Lama ditunggu, nggak kembali-kembali. Kira-kira mun ita pada yang anak jari suruh tuh ya ne atong titipan ne tiba ne. Tiba-tiba nek tadait ya. Setelah itu dicari Anas bin Malik sama baginda Rasul. Ditemuin Anas bin Malik kenyakana berjorak. Kenyakana main-main kanca batur-batur bejina. Kenyakana berjorak. Ternyata diam-diam baginda Rasul didekap dari belakang. Ditutup mukanya sama baginda Rasul. Anas bin Malik diam. Slow Anas bin Malik, kenapa? Dia tahu ini tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lembut. Tangan yang adem, ditahu sama Anas bin Malik. Maka oleh karena itu Anas bin Malik bilangnya, "Man hadza? Ini siapa?" Ajak-ajak Anas bin Malik, dia bohong-bohongan bilang gitu. Terus di tempelangna dakwaan pundaknya sama perutnya baginda Rasul supaya dipeluk sama baginda Rasul, pengen dapat berkah dari tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu baginda Rasul senyum kepada Anas bin Malik. Ditanya sama Anas bin Malik, "Apa kan baginda Rasul? Barang itu sudah diantarin belum?" Anas bin Malik bilang, "Al-an ya Rasulullah, ana afal." Sekarang saya anterin ya Rasulullah, sambil nerere. Setelah itu berani Anas bin Malik mengantar barang itu kepada yang punya. Dari jauh Anas bin Malik ngengok pada baginda Rasul. Nang kita baginda Nabi, kira-kira wajah baginda Nabi gadak apa ndek tiba ya. Si tugasangna nganterin barang tiba-tiba ya berjorak. Oh, ternyata baginda Rasul enggak marah. Baginda Rasul enggak remon. Baginda Rasul enggak ngomelin anak itu, enggak, senyum baginda Rasul dari jauh. Nah, artinya apa? Dia naluwe komplainnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, coba amonita pada yang bija suruh tembel yang kita sekanean. Ternyata burung nembel yang pelunggu berjorak ya, main HP ya, macam gawe nah. Kira-kira ngombe ita pasti teremon. Darak jamak bebeak sini ngentakan melen tenamper ya. Kalau baginda Rasul enggak begitu. Kenapa? Beliau enggak banyak komplain. Beliau itu santai, slow, luar biasa. Enggak pernah nyakitin orang juga. Nah, maka Bapak Ibu tiang, begitu baginda Rasul. Ya, ngono aku baginda Rasul. Luar biasa akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dengan siluwe komplain. Nah, itu suatu waktu arak dengan datang tiba baginda Nabi. Dia datang sama baginda Rasul menanyakan tentang perihal tetangganya. Ya Rasulullah, tiang punya tetangga perempuan. Tasumun nahar wa tusallil lail. Perempuan ini puasa setiap hari. Dengan inannya bilang kalau sembahyang tahajud, puasa bilang jelau, tahajud bilang malam. Tapi satu ya Rasulullah, waktu zijaroha girangna komplain le tetangga na nggak bikin tetangganya nggak nyaman sama dia. Apa kata baginda Rasul? La khaira fiha hiya finnar. Kata baginda Rasul, nggak ada kebaikan darinya. Dia itu di neraka. Kata baginda Rasul, kumbekna ya luwe lalu komplain tipak dengan lain. No, maka kita juga begitu. Pelunggu ibu-ibu tiang, bapak-bapak kita baru pulang dari rumah, dari bangkat misalnya lengan pogoyana, udah kasih nyaman dulu. Ndak remonang wayah mama bejulu. Kadang remonang na yang ada lengan B, kenapa terat dulu? Macam jangan. Coba lihat Sayyidah Aisyah, Sayyidah Khadijah, ketika baginda Rasul menerima wahyu. Dari mana? Tuh di Gua Hira. Pertama kali nerima wahyu, apa yang dilakuin sama baginda Rasul? Pulang-pulang baginda Rasul kaget, keringatan dan lain sebagainya. Zammiluni kata baginda Rasul. Apa ngana? Simbutin aku ngana baginda Rasul. Dibawain selimut sama istri beliau. Setelah tenang, baru ditanya suaminya. Ada apa wahai suamiku? Oh, tadi ada malaikat yang datengin saya. Oh, apa kata Sayyidah Khadijah? Oh, yakin saya itu malaikat utusan Allah. Allah tidak akan pernah mencelakakanmu baginda Rasul.
pinakna semamakna adem nyaman demen di balai. Maka ibu-ibu begitu juga. Kalau udah suami pulang dari kerjaannya, ndak man bujulu macam-macam okat bakatoan. Pinak ya julu aman. Pinak ya julu santai. Setelah besuh katoan be terus. Aman kemudian. Nah, begitu Bapak Ibu yang rahmat dan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Bapak Ibu yang luwe sunah-sunah baginda Nabi Bapak Ibu. Banyak. Di antaranya coba aja lihat. Amun tebekelor ngombe sunah baginda Nabi bekelor ara. Amun tenginam ngombe sunah baginda Nabi nginam ada. Amun teleka, bagaimana cara baginda Rasul berjalan? Ada. Baginda Rasul kalau makan minum pakai tangan kanan. Kan begitu? Baginda Rasul kalau makan minum duduk. Nah, baginda Rasul kalau makan minum, kalau minum itu 3 kali tegukan. Jadi nginam pertama bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nginam kedua bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nginam katalu soyan sekedi bismillahirrahmanirrahim saya. Aku munita kadang deh. Papa tak melihat nginam darah aran 2-3 kali. Sekali doang. Gok. Mana? Oh, kan cinta Nabi? Iya. Tapi lakuin dong sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang minum pakai tangan kanan. Insya Allah mun tabakalor ya selabu ngadui makanan. Lagu nginam ne girang ima kiri. Papa ngerokok je ima kanan. Papa nginam je ima kiri. Kita bebareh mun tabakalor no. Lagu ne tulang kita dengan kita diri ta. Kadang-kadang lah baru ngaji nih dengar orang kadang ndak kena dengan kita diri ta. Makanya ngaji itu kita ngaji diri kita Bapak Ibu ya. Itu sunnah Nabi, nggih, sepele, iya, tapi kadang banyak orang yang lupa. Oh, jadi cara ente bekelor, iya kedua. Pelunggu Bapak Ibu, mangan minum, ajari anak ajarin ta, na berdoa carana sebelum na bekelor. Apa doa ente sebelum bekelor Bapak Ibu? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Oh, doa tindo sino. Oh no, Allahumma barik lana. Detafal bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Kenapa? Dengan itu makan kita menjadi berkah. Dengan itu makan kita nurutin sunnah baginda Nabi. Dengan itu kemudian kan kita ngaku cinta sama baginda Rasul. Imam Shibli itu pernah ada orang datang sama beliau, jamaahnya datang sama beliau. Ketika datang jamaahnya apa katanya? Nuhibbukum ya imam, katanya. Wahai imam, kami cinta sama kamu wahai imam mana? Santar si kami demen le pelunggu wahai tuan imam mana? Apa kata Imam Syibli? Diambil batu pelewas dengan sino. Berari dengan sino. Apa kata Imam Syibli? Yo, katanya cinta sama saya. Kenapa lari ketika dipelewas, ketika tepelentong? Apa maksudnya Bapak Ibu? Kadang orang ngaku cinta sama Rasulullah, tapi nggak pernah pengen ngerjain sunnahnya baginda Rasul. Dibuang sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu cinta bohong. Cinta aja lekak sino. Nah, maka Bapak Ibu tiang, setiap apapun yang kita lakukan keseharian kita, coba lihat di sana ada sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita pengen masuk WC, lihat bagaimana baginda Rasul masuk WC. Oh, didahulukan naik kanan, naik kiri bejulu. Keluar WC, naik kanan. Aku goyo, Bapak ada melihat menek, dararan kiri kanan. Pak, ngono doang lawang jeding sini. Dararan kiri kanan. Dianjurin untuk baca doa. Kenapa Bapak Ibu tiang? Amun tabat. Jadi sebutannya si para ulama, setan jin yang ada di WC ya beda kaca jin setan siara le bangkat. Coba ada buktinya. Biasanya dengan amun rebak le WC agak suyan sekedi ampun sehat. Padahal pada model rebakna jatuhnya sama, keselionya sama. Keselio di rumah, di ruangan biasa sama keselio dalam jeding beda. Kenapa? Setan jinnya lain. Yang pun badai ta'amun tatama jeding berdoa saran ta Bapak Ibu.
Kenapa? Kita nggak tahu setan itu di mana. Maka lawan setan itu pakai sesuatu yang tidak kita lihat. Dengan apa? Dengan doa. Masuk WC, keluar pakai doa juga. Tindo itu misalnya kaduang sunnah Nabi. Bagaimana di antara sunnah-sunnah tidur? Di antaranya sunnah tidur Bapak Ibu, dende lupa berwudu sebelum tertindo. Ibu-ibu sebelum tertindo apa gawe dah? Piram. Nangka julu wudu apa ndek? Oi, kadang ada dengan sebelum tidur manto TV julu ngono. Suwe-suwe TV no manto ya. Ya jam padam, TV nya masih nyala. Oh, ada orang mohon maaf setiap malam nggak pernah lupa gosok gigi, wudu ya lupa lonto. Ada orang kadang dia lupa apa harana no? Skincare gak apa harana no? Oh dia lupa. Tapi coba wudu dia lupa. Padahal Bapak Ibu tiang dijelaskan dalam kitab Muraqibul Ubudiyah, syarah dari Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali, disyarahkan oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi, dijelaskan. Apa katanya di sana itu? Sei tindo dalam keadaan berwudu. Nah, Allah Ta'ala mengirimkan baginya dua malaikat yastaghfirani lahu hatta yastayqidha. Ini malaikat apa gawena malaikat ini terkirim si Allah Ta'ala Bapak Ibu tiang. Kerjaan malaikat ini mengistighfarkan dengan si piram. Hatta yastayqidha, sampai na bangun, sampai na uras, sampai na tuis dengan sino istighfar malaikat. Apa kata malaikat? Allahumma ighfir li 'abdika fulan fa innahu bata tahira. Ya Allah, ampuni dosa hambamu ini yang tidur dalam keadaan suci, dalam keadaan sudah berwudu. Kenapa? Karena dia tidur dalam keadaan berwudu. Ampuni dia ya Allah. Enak kan? Mai ita tindo mau istighfar dengan malaikat. No, sampai bangun. Lagu ndak ke jadi alasan jam 6 mah kuras suwe ke malaikat ni istighfar kan. Ndak ke. Oh, sampai terbangun begitu. Iya. Yo kanje papa tesi tindo sino kadang arak dengan mohon maaf si mama kadang papa beli yang kantutna. Kantut ya papa na tindo. Dong batal wuduna, dak kana batal. Yang penting awalnya udah wudu. Ibu-ibu pelunggu, udah wudu sebelum tidur. Bogodet wayah mama dengan mudi. Ngombe yang konde ibu-ibu. Kena na sida. Wah kudu sini kan sida. Lende awek gimana? Oh, kenapa? Makin besar pada wudu. Batal wudu teh, dah kana batal. Yang penting yang udah wudu awal tadi itu. Dapat pahala seperti itu, keutamaan itu. Nggih, dapat pahala juga Bapak Ibu tiang. Sepele sunnah Nabi, tapi masya Allah tabarakallah, lakuin sebagai bukti kita cinta sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Keluar dari rumah jangan lupa baca doa. Apa doa antasugul balik Bapak Ibu? Apa doa antasugul balik? Hah? Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Di riwayat yang lain bismillah amantu billah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Ya terbaca nggih. Oh, emang ada yang kita dapetin baca doa beginian? Ada. Dalam kitab Al-Adhkar karangan Imam An-Nawawi dijelasin. Sai sugul bali. Bacana doa ini 4 didapetin Bapak Ibu tiang. Allah kirimkan baginya 4 perkara. Sai baca nih. Kira-kira hafal nih pelunggu? Bismillah apa? Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Insyaallah selalu hafal. Logoan kadang loean si lupa. Loean sindik nenggawi ya. Makanya sekarang ini yang tiang sebutin ini sunnah sepele Bapak Ibu. Tapi jangan disepelekan. Kenapa? Di hadapan Allah Bapak Ibu tiang, amalan sesepele apapun, kalau diterima sama Allah, amalan itu bakalan besar pahalanya. Kenapa? Karena diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa katanya dalam baginda Rasul, sabda baginda Rasul itu? Sai sugul balik. Dibaca bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Pertama,
kufita, kata baginda Rasul. Apa yang pertama? Engkau bakalan dicukupkan hidupmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelunggu, si mama, bapak-bapak tiang, mami-mami tiang, lalu minta rizki. Baca doa niki, insya Allah kita yang nyari rizki dicukupkan oleh Allah. Ibu-ibu tersilih balik, keluarga tersilih balik, dicukupkan oleh Allah. Baik itu nyari rizkinya dekat ataupun jauh. Saudara merantau tipak luar negeri, baca doa ini. Supaya apa? Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kecukupan. Ini yang ngomong siapa? Bukan tiang, Bapak Ibu. Amun tiang muni jana bau lekak nih, bau pelunggu ngono. Lagu mun baginda Rasul muni je di negirang lekak seran baginda Nabi no. Kedua, wahudita. Orang yang membaca doa ini diberikan hidayat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan hidayah. Kenapa? Mohon maaf, kadang arak dengan pacu nameta kepen. Upapahna Allahu akbar Allahu akbar. Ngana asar ini. Oh, slow, di man ngana. Wah, baca salawat Allahumma sholli ala Muhammad. Masih jam 4 ngana. Oh, tiba-tiba jam 5 slow bae wah sekali-kali teman di maghrib ngana. Mandi maghrib asarna wah baca salawat azan dengan terahim buruk sembahyang asar. Oh, berarti tidak diberikan hidayat sama Allah Subhanahu wa taala. Padahal dia ngaku nyari rizki, tetapi dia jauh dari zat yang memberi rizki. Lekak no. Sekat nemu rizki yang mau no. Nah, maka yang ngebaca doa ini Bapak Ibu tiang, insya Allah dia nyari rizki, rizkinya diberkahi dan dia juga diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa katanya dalam yang ketiga itu? Wa wuqita. Yang ngebaca bismillah tawakkaltu ala Allah ini, Allah taala bakalan jaga tuh orang. Apa karena jaganya? Misal dia pakai sepeda motor, insya Allah dijaga dari tabrakan dan macam-macam. Mula aja apa rana takdirnya tabrakan. Tabrakannya ini tangan habis, ini tangan mau bahas yang pola tangan imana patah tangannya. Tapi ketika nggak baca doa ini bisa jadi tabrakan jana ya lagu sekedar na bakat-bakat sekedik doang nek nejeri doaan pola imana. Kenapa? Wah baca doa no. Yang keempat, watanaha anhu syaitan, dijaga daripada tipu daya syaitan. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Sunnah-sunnah sepele baginda Rasul yang marah niki Bapak Ibu. Ada yang gawe jeli balenta. Ada yang kerjain di rumah kita. Supaya apa? Terasa baginda Rasul berada dalam rumah kita. Dakapun dek tawah kita baginda Rasul nggak pernah kita ingat baginda Rasul, nggak pernah kita melihat baginda Nabi. Tapi kalau kita melakukan sunnah baginda Rasul, insya Allah itu bukti cinta. Kalau udah cinta, apa kata baginda Rasul? Siapa saja yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Orang-orang yang cinta sama saya dengan singi dupang sunnahku ngana dia wah dengan si cinta li aku, kata baginda Rasul. Orang-orang yang cinta sama saya ya wah barangku jema li akhirat ngana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taala taufik untuk melakukan sebagian ataupun semua dari sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.